Приморское ақыҭан аџьаԥҳаны ҵәахырҭа ԥжәеижьҭеи ҩымз еиҳа ҵуеит, аха уи ахҟьаԥҟьақәа макьанагьы улаԥш иҵашәоит. Ишхшьу ижәбоуп, нахьхьи абакьыцқәа зегьы арахь икылсны иҟоуп, потому что аҭӡамц наскьеит ауп. Макьана ақәа ӷәӷәаны имлеицт, абри ақәа бзианы иаалеир, иаацәаакыр, может, агәыраҳәа иамҩаԥгьы леир ҟалоит. Туман Ҭраԥшь иҩны ахьгылази аџьаԥҳаны ҵәахырҭеи 500 метра рыбжьан. Аџьаԥҳанытә ҟәацра ианалага, Туман иԥшәма ԥҳәыси иареи аҩны иҟан. Иара иажәақәа рыла, агәараҿы акымкәа арҭ ҟәацгақәа ԥжәеит, аҩнгьы ааха ӷәӷәа анаҭеит. Аӡын ара анхашьа ҳамаӡам, потому что зхои ахәыҷқәа иаауеит, ицоит ауп. Абри агәараҳәа илеир, апол иазнымкылар ҟалоит, ана иашас иҳамои? Ҩеихагылак змоу Туман Ҭраԥшь иҩнаҿы еибгоу уадак ыҟаӡам. Аҩны ахыб ақәа кылсуеит, ауадақәа рҟны аҭуан каԥсеит, аҭӡамцқәа ракәзар, есыҽны ашьара иаҿуп. Аспециалистцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ахыбраҿы аангылара шәарҭоуп. Убри аҟнытә ахьҭақәа ҟалаанӡа Туман Ҭраԥшь иҭаацәа аҩн ҿыц рыздыргылоит. Иахьынӡааихьоу ижәбоуп, анаҩс аминус аҩбатәи аетажгьы иалагоит, знык уажәы абри аиқәҵара иналагар, нас иҵегьы иҳарласуеит ҳәа убас иҳәоит апрораб. Приморское ақыҭан иааизакны 12 ҭаацәара аҩн ҿыцқәа рыздыргылоит. Уажәазы быжь-ҩнык рыргылара нап адыркхьеит. Афундамент ҭарҭәаны аҭыӡқәа рышьҭыхра иалагоит. Ари Ҭраԥшь Ваниа ҳәа дыҟоуп, иҩноуп. Аригьы аҩны дуун, даара иӷәӷәаны. Аразмергьы шәасҳәо шәҭахызар, 17 бжаки 11 бжаки иҟан. Уажәы афундамент абас ҳаҿуп. Ихахь абра абыржәы аплита ҭаҳарҭәоит. Аплитаҿы иқәҳаргылоит аперегородкақәа. Аперегородкақәа рыбжьара монолитный сердечник ахьӡуп, астроительная терминологиала иугозар, убригьы иаҳҭоит. Владимир Џьыкырба иҩнгьы ааха ӷәӷәа аиуит. Араҟа аангылара шәарҭоуп, аха аҭаацәа уаҳа хыҵакырҭа рымам. Аҩны хәыҷы-хәыҷла аилаҳара иаҿуп. Аԥшәмацәа гәыӷуеит, иаарласны аҩн ҿыц рыздыргылап ҳәа. Иара зуашәшәыроу збоит, аԥшқа ҭҟаауа, хәышықәса зхыҵуаз ахәыҷы агәамбзиара шьҭихит дшәаны, хахь дзыхәнаӡом, хахь ауп дрыхиоу, ижәбоит, нас абна еиҟәаҩрны изыҟоу, ҳазынтәык абраҵәҟьа ҳаилаиоуп. Ҳазыԥшуп аҩн ҿыц ҳаздыргыларц. Приморское анхацәа ирыздыргыло аҩн ҿыцқәа метр ԥшьыркцала ԥаса ирымаз иақәшәоит. Убас Рудик Ҭраԥшь ҩеихагылак змаз иҩны ахаҭыԥан идыргылоит еихагылак иҟоу аҩн ҿыц, аха уи иаҵанакуаз аметр ԥшьыркца ааныжьны. Иахьа асваиақәа ҭартәаны ҳалгоит. Уи ашьҭахь ҩымш-хымш ҳҭаххоит абри зысҳәаз аростверк ҟаҳҵаразы, уигьы ҭаҳарҭәароуп. Уи анаҩс акладка ҳалагоит, аусзуҩцәа изларҳәо ала, иҳалшоит мчыбжьык ала ҩагара, нас ахыб, аԥенџьырқәа, ахышәқәа уҳәа убас. Приморское ақыҭан ааха ӷәӷәа зауз ауааԥсыра рыҩн ҿыцқәа рыргылара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.